Sambe ngomsebenzi. Siyaphambili nomsebenzi. Siyalithanda lonke. Bangani bami, before ngiqala ishow. Before I kickstart. Before ngiqala ishow, bangani bami. Ngizoqala umsebenzi. You see. Uyazi umalume uyahlanya. Uyahlanya impela. SokuseGoli phela sithi impela. Mina I'm proud of my country. Thina Zimbabwe siyela na 1 year. 1 year usiyela umuntu. Akutshela ukuthi uya after 6 months. Uthi after 6 months uthi avakatshela ugogo ke. Uya after 3. Hayi khona kwalapha eGoli ungacela inhamba entombini usuqonyiwe. Please go ngiphandle. Njalo abafazi beGoli lesibili. Umfazi weGoli ungathi asambe endlini, kabuzi lokuthi endlini kukuphi. Usephambili nje phela. Uyaphi le mina ngihlala le. Bafana beGoli, mawufuna true love le happiness, shela umfazi weZimbabwe. Abafazi beZimbabwe bayahlonipha. Mayezangena edrobheni. Ukutshela a month before ukuthi baba next month ngizokuya edrobheni. Hayi khona le shit yeGoli. Umuntu uhlala naye kakutsheli nihlangana edrobheni, amakhiya ngaphansi kwemethi. Papa lesi. Siyadelela lezi zinto. Bomama ngalitshela ukuthi mina qomana ama Nigeria nidla imali. Hayi ukuzala na. Mina senizala ama Nigeria. Thola umntwana une 3 months ikhanda liweya 5 kg.